Claro. Musimy się stąd wydostać. Myśli król buduje stos. Nie sądzę, by chciał ogrzać pałac. Z cukrową księżniczką czy bez? Tego szczura trzeba powstrzymać. Ty tylko tak potrafisz rządzić myszą? A, dobrze, że jesteś. Zaczynamy. Nie wystarczy nosić koronę, żeby być królem. O, nagle stałeś się ekspertem? Nigdy nie będą lojalni, jeśli nie pozyskasz ich szacunku. Nie potrzebuję ich lojalności. Ja nawet ich nie potrzebuję. Ci, którzy nie słuchają mnie, wnet posągami staną się. No proszę, mały dziadek do orzechów. Obawiam się, że cię nie doceniłem. Powiem, że jestem strasznie ponury i szybko zamienię mego wroga w wióry. Możesz wybierać. Będą z ciebie wióry albo małe pięki. Nie! Jesteś tchórzem ukrywającym się za magicznym berłem. Wydaje mi się, że za mało cię zmniejszyłem. Nadal masz za długi język. Niezwłocznie to nadrobię. Kto za skórę znalazł mi? Mniejsza, mniejsza będziesz ty! Nie! Wrócił tam, skąd przyszedł! Do ścieku! Mój dziadek do orzechu. Nie martw się, Klaro. Jestem z drewna. Pamiętasz? Oboje wiemy, że jesteś kim innym. Książę Eriku. To jest książę Erik. Książę... książę... Oczywiście. Księżniczka była z nami cały czas. Jak to? Klaro, to ty. Ty jesteś cukrową księżniczką. Ja? To niemożliwe. To wszystko ma sens. Uratowałaś mi życie w swoim domu. Uwolniłaś z lochu. Zniszczyłaś mysiego króla. Odczarowałaś mnie pocałunkiem. Jesteś cukrową księżniczką. Spójrz. Widzisz, odwróciłaś wszystkie złe zaklęcia. Teraz wreszcie możesz zająć należne ci miejsce. Cóż, o tym zadecyduje lud. Na cześć księcia Eryka! Hip, hip, hurra! Hip, hip, hurra!